ho nabonchauvin chibai. Tuni kho hin video khat gasem kit u hite. Tunia hin sem diu hi ahile, mobile chunglanga corner a hi call ahi teng green dot um hun ipi avetsah ham ti ahin. Hiche green dot um ji hun ipi avetsah ham itile, nangma camera ahilouleh microphone chu access akibol e tina ahi. Hiche chun hiche khu na camera le microphone chu akimang e tina ahi. Hiche chu off bol nom ho dinga iti off bol ding ham ti kahin sei ding ahin, mi khat in eihin dongin, hiche chun hiche hi phatecha in naveu hitin, tun gavetsah ung kate o. Amasapen in setting a lut in lang, hiche lai setting hi na click tai. Hiche na click jou tengle, chuvele chun hiche a hi apps kiti aumin, hiche lai apps hi na click ding ahi, ga click u hite. Hiche hi apps ka click ngai le, hiti hin ahung um tan veleu chun chain. Hiche lah hin gahet thei dingin khat hin vetsah ung katin. Amazon kiti hi lai hi ga click ing kate. Hiche lai Amazon ka click ngai hile veleu chun chain, notification aumin, permission aumin, screen time aumin, adang ho seidau hitin. Veleu chun hiche lai permission lai hi ga click u hite. Hiche hi ka click ngai hile veleu chun tahin aum tan. Nangman permission hoi hoi chu nape am? Location permission nape am? Notification permission nape am? Microphone permission nape am? Jat ni bou gasei ing katin chahin. Nangman nadeidei hi permission nape thei in. Hiche permission nape ho chu ahile, hiche app hin aman thei ding tina ahin. Amazon app hin aman thei ding tina ahin. Hiche Amazon a kalut ahi jeh chun microphone hi gatiu hite. Microphone hi amen ahin. Hiche microphone lai hi ga click lang. Chuveleu chun microphone hi jat thum aumin chahin, allow only while using the app kiti. Hiche a hi nakoi a ahile, nangman hiche app hi naman teng bou microphone chu aman thei diu. Nangman don't allow ti jong hi nakoi thei. Microphone chu Amazon a hi apoimona umlou hin. Hiche hi don't allow a kakoi thei hin. Hiche don't allow a koi thei hin. Hijeh chu hiche Amazon a hi microphone poimona umlou ahije. Hichun don't allow a koi ing katin, microphone chu ga beng kit ing katin. Chuteng aban hi veleu chun camera hi ga click ing katin. Hiche camera hi Amazon app a hi poimo lou ahijeh chun hiche a jong hi don't allow kati hin. Hia chu access kipe, hiche lai dunga hi kipe ji ahin. Nangho a chu iti um am, nanghon nakicheh uva, don't allow a nakoi thei u hi, a app in aman dinga poimo lou ahi. Hitia chu nangman naki off thei ahin. Aban hin ga back kit ing katin, tuhin khat hin vetsah kit ing kate. App dang khat hin vetsah ung katin, chahin Chrome browser hi ga click ing kate. Hiche hi veleu chun Chrome browser khun itih phat hijongle nangma access nape ahile na camera, microphone ho access abol thei ahin. Hichun permission lai hi ga click ing katin, kahin vetsah diu ahi. Hiche veleu chun camera ahin. Camera hi ga click ing kate. Hiche a hi Chrome browser a hi camera ngailou ahijeh chun, ima camera permission pe ngailou ahijeh chun, don't allow anoi pen hi ga click ing katin. Chuteng le ka back ding taije. Chuteng le abana microphone hi ga tiu hite. Microphone jong hi ga click kit ing katin. Microphone ka click ngai hile allow while using the app akiti in. Hiche microphone jong hi don't allow ga ti kit ing kate. Hitia hi nangman off nabol a nakikoi thei ahin. App dang jouse a jong nangman permission angailou ho chu nape louvin apha e, don't allow a nakoi ding ahije. Ahiloule nangma camera jong microphone jong nahet lou kah a chu background a kona hi access nabol bol jeng thei ahije. Hijeh chun nangman naman lou ding app ho chu don't allow a nakoi ding ahije. Phone mang hijongle chun nangman camera chu access nape ahile nangma chu navet vet jeng thei ahin, hia chu access nape da ahile min access nabol thei lou ding tina ahije. Hijeh chun khat le ni nin doh kha jeh u chun hiche video hi khohtah a kahin sem ahije. Pha iti uva ahile share nabol ute, kakipah e.